Précédemment, Eh ouais, putain de GPS de mort, eh ouais. malgré les difficultés rencontrées sur le trajet, nous avons réussi à rejoindre Amsterdam depuis Paris en tandem. Mais surtout, récolter des fonds pour le comité handisport de là. Un an après ce premier défi, nous sommes repartis dans une nouvelle aventure, celle de faire la descente de la Dordogne en canoë. Deux étudiants de Bourg s'apprêtent à descendre la Dordogne en canoë. 120 km en 5 jours les attendent. Un défi solidaire pour la deuxième année consécutive. Abonne-toi pour voir la suite.